toujours les feuilles Minex qui fait son chemin. Là, aujourd'hui, on a 24, on ressent un vin facilement demain. La journée pourrait être orageuse, des précipitations certainement. On n'a plus rien entre amis, gros. Ça donne ton par où, là? Première semaine de septembre, l'autre n'était pas tout à fait beau. Ça me sonne de marre, pas gros zoom, là. Mais longtemps que je veux faire un palmarès de chansons qui sont connues grâce au Tes fenêtres qui sont sales, gros. aux marques. Ah, qui mouillent, ils vont se laver. Pour faire connaître leurs produits. J'ai tellement d'exemples qu'on n'aura même pas le temps de passer les succès. Donc, au retour de